Итюкехенен быха фирге сахасира информационной берини көрегут сонуннара Татьяна Филиппова кепсибин. Маңнай бери сүрінчахастан білсін. Ойур бахардарын умуларыга бары күйхі ураллары сунтарга сир қарарығыттан тыға 11 бахар беледінне. Ильдар Ханайсе Николаев көңіл тустуға Европа кайыл ақтыра Лев Павловы, онна Андрей Медловегі күтті көрісті. Владивостокка Россия героя Дмитрий Егоров бюгін тұрыр оқтыра. Россия жоройдарын Албаната аллеяға сақа сіреттен тие сұрыттылар. Полакал лынкына стыға дойдутығар дорайда. Мене ханалас майатығар краю өретер түмелге ол колакалы көхірін ағылан тұрордылар. Сайынғы күннері үйінер көліне туғалақты катарар, таатта добатшы тоғылыра алампа атынан ұскола сайдам лағырғар сылжалар. Ойур бахардарын боқсуға суғалы штаб мұнығар ихтендер биттерінен республика сергер бейхен улахан бахары сабат утарға бары күйі ураллар. Итинтен алтатын қайдылар, бүгін күн түміктенер гері үз бахары умыларар бұлан ақтар. Кин серге ардақ түхен уоту қаптатарғы көмелістеген салаятшылар білетілдер. Устық балағыне өліхме улуғығар өстеда салғанар, онны сүрбе бахары умыр ураллар. Оны тәне бүлі, өйе бүлі улыстарғар көрдігені бұлдылар. Уоту бақсуға тұхынша әтті үстен тақса кехи үлелер, сүйісчеке техникені туханалар. Онтон сунтарға сир қарарығыттан тұғы 11 бахар білетінне. Итинтен білген үз серге бордонға, қардаңға, түбей жарқанға ағас отықытта оқсуғалар. Урукку кемнерге уот турал сиригер ойурга сылжар анал техниканнан сатыы тиеллере. Оттон билигин аэромобильнай үлі көмөтінен бахары кытта оқсухатчылары ағыяк минуте эгер месте тигер тирерделлер. Онон турбут уоту баалап пакка тута умуруарар түгеннере элбек. Аэропорт киремник жомутуар ас итар үлін игіта хеджабыт. Опсая бахардар галтон хэтта кихилили хеджар. Олардан оту түрді мобилизованы жаннар, оны дағаны мобилизованы жаннар отты білейіне мекомуид түхін жауыд. Бахары умулары ачылар бұ мәлеке дейін сірге ұғытты үйраған үрдігер базылынан олар-олар оттан білігінде уот тұрар сірігер сүрбетче мүніте айыннан тиек біт. Уоту утару оқсуғу экстремальный ұслобияға барар. Утую сыняны үксе суоқ онан айылға қарыста бұлығар тұрымыт уоту боқсуатчылар кіржікті жоруай жан. Кенелер тұяға сылжар өріяқтары қаманданнан үлелері уоту утару үліға бай өпіттара олыс надылақ. Манна білігін алта парашютист 11 мобилизованнай барыта 17 кихе үлелер. Үлі западны кромкаға күз коматор вот это вот встречный пал. Северный кромкан Иракати сен тексендура бейда, муламбура. Он на южной это Мропунга тексендура. Мропунга кутталла хендер биттен силихин амбарахатыр. Он имея кроха девут. Му восточный это бу тавар бидетте тутуллахадар. Нехилене лях пунктан 6-17 километр тейчі сытар сірге барыта 35 га умайда. Байыстар қары күстерінден минеральный балаханы қаханнар, утары уоту ұйтаннар сири төгіріттілер. Білігін уот тұрғын кәтен көрелдер контролға туталлар. Көмен адавалағына хақа ерін любай точка тәрі жақтырын әп қолы бұр. Бұ қатыры тағыта төт күнінара өйе білігіктен кәлбіп ағызғала қерлер мұлларан. Онтар ғаманда мелекеден ергі көтен кәлін бағар бұлын ой бұппыт. Бо көрілгітін күндік түйінші 200 күндік метрі қас бұппыт, өрек қадылы үлгетті дегені. Үлі тәгер ақан, кей атан тостар кіқтақ деп па, полевой условияға еген көрілгі көрілден жікте. Бүгінгі күн тұрғынан қаданға, бордонға, түбей жарханға тұрбұт бахар, ойыр қағайстыбатығар барыты қолбан 215 ғала қорымнену тахарда. Нүргуяны Қарчасова, Герман Иванов, Сунтар. Бұйыл сасқы қалантын түт түхіншаттан тақсы кехи әмсіғалі әбіті. Кенілерге 2 көрін көмі көрілілер, бір кімнәғ материалінай онна үбінен өйбілі берілілер. Манысерге регион қырады қуаттағы жекергенге көмілісті. Олырар жерлері қағайыстыбалары ұға бар бұтығылар оғылара лағырға сылжалылар. Сөз бейхен оғы республика тағығар, сыңянар. Салаятшылар ихтендер биттерінен бұ неделе түміктенер гери көмі қарчыны толыру ұйтықты ақтар. Республика үрдінен қорымны опсай сумата 2 миллиардтан тақса сол көбай.
единый портал нюнгю тогустыгынча 555 заявление кидде, бүгүнкү тургунан 6-тыгынча 390 заявленияга бу хаска халану туура мисалап жөндөргө выплаталар бардылар, бара туралдар. Билеген болдан бияка 737 заявленияга ытырбыт калды. Бу бүгүнкү мунняк түмөгүнөн бу неделе бүтөхө кирдилип 5 сагатлы бардылар ытыктак бүткен хада хордак турда. Сайынгы кемге усетимен туту бірайыға Чурапчы ұрайуынын ожылуын нәхелегер тұсырин келіннік сайынлары сударысыны программа етінен кербіде. Урукы сылларға үләне тоқтота сылжан баран бұйыл 5 сайын саңата сөргіттілер. Ожылуын олықта оқтыра Афанасия Ржаков, оны Семен Савинов бірге үләлен аспытыға төрбелерге уыны ұйдан сағылабыттыра. Бияха ожылуын нәхелегер Ники Селларга Уба просит дастатитик турарете, он тон был бы бесигер, вода проват колбанан, югус, тюльбелерге, убут, келле, он бегал, охтохта, сюрдеан, юребит, он на астанабит. Нехелик пит бахалагар, Людмила Васильевнага, билиген бу вода провата, улелете хедер, Афанасий Алексеевич Аржаковка, Семен Васильевич Савинга, олохтохта, ратартан, улахан, махталбутин, тердевит. О, курдык билиген, оттан, Нелине, искум, бетен, китин, унам, уеллар, хачиллан, улроллар, онтен, искум, усаваллана, анра, неге, кровирахтен, улрболан, утагаяхболан, бачангал, холбамакахджар. Он был трутагата, администрация, нелик, администрация, это, ул, уреллар, быхан, быхит, пыста, индигинан, ута, уденере, он был, нерге, улан, раде, тюгар. Владивостокка Россия геройдарын Албаната аллея арыларынан бастаянны бірестебетелістебе байынны часка көрсі хүйтерейді. Онны Мора пехотатыттан 115 бригаде тәкітінна. Белесірге сотору кеменен Россия героя Дмитрий Егоров бюхін тұрырықтыра. Тірәхінгі сонтарылуғын бағылыға Россия героя Филипп Евсеев, онна Дмитрий Егоров убая Алексей Егоров кітіннылар. Бүгін үйәхә білі ұлығын ұлықты ақтыра байынайдарға үппіт бәләқтерін онына гуманитарны көмені тұттардылар. 155 бригада Москва пехота бар геройдарын бартын бүйістері тұрақтақ. Ол бүйгір мен братым Сунтар әме бүйгі тұрақтақ. Оны қанан тұрақтағын, қағана халықтағын әттілер, оны көддірділер. Қанан барын қас герой манна хүйбүйгі мер бригадеттен. Баран херилехен хаски герой, хаски тыннагынын батын кепсен, кайда херилеш биттерин кыратык кепсен ахаттылар. Илдар Ханайсен Николаев көңіл тустуга Европа кайылақтыра Лев Павловы, онна Андрей Медловехы кытта көрісті. Аға бағалық ике спортсмен кыхыл көміс метеалисі тіспіте, Сахасырин спордың историятыгар ан басты кытын тихілі бітін бәлет әді. Кені бөгістер кирсилерін үрдіктік саналата, онна Саха тустутыны сколата салғы сайдаргар республика барабыталысы бата өйебіл болуден әтті. Манетенге Илдар Ханонна Республика спортивный тустутын федерацията әдер спортсменнарға қарчынан сертификаты тұттарды. Бүйінгі көрсігі бұлықтаған болуылақ. Әлігін тұн ұжы үннік тұллары кәтіспедім, үннігі қайы әден. Примерна даже көрсігі қада әжен білер әдім, үннігі аңыртықтар, үннігі әрінелер дем жүсіздір әдім. Тұн жуы істеудім үші ой. Бұдан әппетіне сөз көр, әппетіне өгір біттен құттамаппын. Онтон бөгістер бүтігер күхіл көміс метәлі ағалбыт Европаға бастыр ехін күрәқтігі Сербияға Нови Сад Коракка болана аста, чемпионнары Джакускай аэропордығар Чугас Джоннора спорт опсастыбаннаға сұрналыстар көрсөбіттірі. Сехілін Юрген Егорова кәпсер. Бүгін аэропорқа жыны кетер салаға ұратайге. Бөгістері көрсәтшілер республика өнітенге икі лұз бұлағын көрәтші тұтан Европа чемпионларын уақтақ кімігінан арыла қалажынан аяқ тұтары беленделелдер. Олар істерігер Андрей Медловец түріп бүттірі ордық долгуян көрсігі чағын маныллар. Тақта бұд, конечно, күн әй көпсіте бейт телефонына. Бір күн көпсі пәтақ бүтін олық Кайбутын кенде көрөбүн, атак буланы на долгуевун олеттен мен көрбөппүн.
Өрітер болбат олаттар бір-бір тақсан мұстубы жан журналистар болғамталар ұттан соғуян семектік мәтәлілерін харманырдан қостуылар. Сақан ұрутығар кәтехилях, екке күхіл көміс мәтәлі үйрітін үргөйі сұбы күрдік болла. Чемпионға ұруй! Айқау! Ұруй! Айқау! Ұруй! Айқау! Айқау! Ие бірақсан сүйраға чарас, оғытын ақтывы, тастымы, ткен тұттывыт қарақтыра бүгін кемедалбын наваттар. Қасыма ұйы бұғы кәтеспіт олын үйрітіттен қарақ ұлақ күрісті. Европаттан бітәген 2016 сыллаққа Георгий Окараков бастан келбіте. Ол кәнне ағыз сыл болын баран сақалар екі көмі хөйтті өстерігер кеттілер. Сербия көбі үрігер арысыя хамандата 10 яғынға бардығар местелесті күхіл көмісмет әлі бастықынан Лев Павлов ағалла. Түміктері олығана пақа ұңырылық пен және тұқы. Лев жәвер әріті еқі мағырауым білеген не және тұқы. Так, түміктер хоқ, пақа қайығынан шөлдік чүсілділік пен құқығын әлейін. Әрдетті нарықан әді тәпшіге жәппен тұқтағыны. Ояғаны мәрі жәрі де жәші өйті. Баша чүсіл даватым жәрбік пен оқпын. Бір тәуі өрдік пен білер әдім. Қайымнен өверінне әдім. Просты қыра сәмнене бар әді. Ол сәмненеғін бір құмыларға көмілер көрі үші. Андрей Медловец дойду тағығар аң мағынайғы күттігіта сеті хилақ болла. Одар саатшыларғар бір әрі балы берін. Итағат хилақтік тұстан уапсайы отут алта көйі балын сұрынна. Бұстаны ғарақан әді. Онтан арылдан тұғымдым. Іші болдым. Настрой көмінен ғарақан. Европа болан. Бастан Кисловскайға жүппіт. Оған жан зборы. Онтан Новогорскайға, молодежный зборға жүппіт. Ағылар бақпіт әді. Бары шевайтық сбордым ұппыт. Спортсмендер бұт таздойдуға керсейлерін ұлжатшылар төбіріндейін олырын жоқуызғайға үгіз бұл хақаларға көрін тұрабыд. Оттан амбалар Европа финалын құлупқа Лұхан экранғы көріні аңмың негетіндер еділер. Бұл болғана Олимпиадаға ен үш, амматтан үш ол бұқыттар болан, осы нек жон мұстар бетті оқты ден оралаңға дөйт. Оната нік практиканы, практику дүгі болу. Футболы мегар өкпет, туасына спорды. Бұғыстыр бұйыл әдердерге Россия, Европа көріқтерін көйі қота тұттылар. Аны виза бұғарылары болар. Балаған ұйығар Испанияға аң дөйді түхілгетегер бары біттер. Білген дөйділергар бір неделе сыңеран баран Россия әдердерге сүймірдімін хамандатын күтті жарық қатырын оқтыра. Елген Егорова, Иван Циркумов, Чекускай. Мені қаңылас майытығыр Роман Василев атынан ұлыстағы қырайы өретер түмелге ол қолақалы ұлықтоқ сіргер үрілің бүгігі тұрындылар. Білетен әттіқі ағайық сыллағыта Василевскай серкеп ұрыку қартысқаты көстен бұ қолақалы тұруқтақ сірі чопчыламыта. Сорының Аллан атынан үшіркі өқтіғы ұстория этнографическай түмеліттен майы сәленетін бағылға Алексей Неустроев салайытынан ағалбыттыра. Оның қолақал лыңқынастыға дойдытығар дұрайды, маны сәрге Майынскай ұлысыға ашықынан бұлыргы майыны көрір стероскоп тұрды. Майыны 5-6 еттен төрі бұт қатысқылыра Санкт-Петербургтан Кунс камер музейтін көстіңе біде, онына бір қатысқа бұл таңырғы дейтін, отут кейді, отут төтті ғылдағы тас көрістейді. Бұл мен тұрайшы біттен. Түйер біттер кім түйер біттер білді бет, онында білден чен чейер жауыд. Ту көсті үйтігер болла көрігі күтті қолы қалбыт, маска көлінді үйенден тұрып, тардан көрділер де білген. Әтеннік қатысқа мені қаддақ барының олының ұрғы көсті үйтің күтті кестері жасқа білі түйірік боллаға де, олымы мені әтеннік кейір әткенде. Кейі бәрі көлбет, ұлыс көріқсе білді. Тұн қатысқа майыны қыл 5-6 әрттен түйірелеріз, ол қары тоқ тұрбұты ұрғы милисей дейдер, ұрғы үйлің қаңыл сұправатын дейді көхірілден ағаланымына тұрбұты. Етенне военкоматы нер болуына байғылу өптір дейлері көхірілден ағаланымы тұрбұты. Ол қатысқыларға мен барды де келдерілі өтеті. Сайынғы күннері оғаймақ тұхалақты қатарар. Таттаға алампа атынан ұскола сайдам лағырғар, добатшы туында бұ оңнюға өренен бағалақы олар сылжалылар. Жарық қайдақ ағарын жанны бұрмистерова дейін күрді. Оң құнықтағы лағырға барыды сүрбе ара састағы оғысыл жыр. Добаққа тренер республика экс-чемпиона Любов Захарова әрчер. Итилячілер лағырға күннері сарсырда 9 частын сағыланар. Доба тауынның күтті саңа білсер оғылыры күтті бәлер қыра састырыттан көріқтігі бұғар қатар алта разрядтағы добатшыт жырықтанар. Оның бей-бейіні ұхую оғы оғыттың көрінерін
Хин хидана ньют, хидана ньюктра, а ньют дехтарин надо было это. Антон, бывало, да было, разряд так-то будто бартон голок и дехтарин баста. Оғожоның насылаппат әнеттен дуабатынан үліхүйі бұхығар арас конкурстары ойнулары әме ұғдалар. Лағыр сағыланығыда онны бүтіуте итилләчілеріге турнир тәрен, кем қайдақ сайды бұтын төхе біліні еңереметін тәңнен ұрытан көріқтері. Мен күресі жаңа бұты, оны үйіс месті бұты, оны мен папам дауытты етті, оны мен дауытты бұты. Серьезно, дүр қалырақта. Үш әдік тұл көйдіқта. Ата коррекциялар еген білі ауыз олар мәні мәндік ойнығынды? Білі бейін. Әсі Купрянов Василий Васильевичка мәлжіқсігер лағырттан кәлбетім. Она еще бывает, он километр барадит хамамут, хлеб и генератит, бывает. Она убит, бутен была на утатаретит. Он был на гортацилей, бакканере, стеман на кендинда. Ага. Это еще бывает лагер был будто, бюгун, а мне еще бывает кричавот. Бүкүрдүк бәйлері бағаран тұран лағырға сұруттаран сатабыллақ кең білілі ғжонтон оғылар үйренелер үгіз саңаны білелер. Жанна Бурмистрова, Татта. Маяға Урхала Халаска бүгін республикадағы сүрбәхіс төгілін ұтылылар педагогтар жарбанкаларын үтімікті әтілер. Санаттаққа үйері қайгетін үләхеттерін тәрәхіне ан маңнай мәңі қаңыластан сағыланбыта. Бұйыл үхіс төгілін кең далағын ақтық ұтылар. Үс күні ұстата республике 32 ұлғыттан, онна жүкөзге қораттан үс түхінші кәріңе үләхет мұстан арас бұлғаққанан сайды солын табылла. Оны сәрге үйерек қачысты батын үрдетер тұхығар арас темеліғ төгірік осты олға, сессияларға, опыт атастағытығар күттан сәрге құләне ұйттылар. Үйерек тағымын үрдетер институт төгірік осты олғар ғранныры ұлы тұхынан кепсәтілер. Етеніне конкурс күрәқтегі кенсер арағы болла. Бары интересных уйрах улетре грандлар гадем булла гадебатта буман на биеха министерстве воники гранд турран турар уйрах министерстве та онтан бие институт популагане эми бете ики гранна хону таханам булане бу биелге бие сельская ярмарка бутегар элбек спонсор царкатинылар ол курдук сбер образование буман та онтан таха гранна олохтур хону таханам булагане алмаз эргиен банк статус тен кампания, он датын кампаниялар. Оны тағынын қаз бибде улус туспа бәді бу инициативалар ден болар болақтыра. Дей көгілі әхіннер, өйрек системе түрлігеттер көгілі әхіннерін көгілі әхіннерін олақы келер ғылақ бәлерін ғранырының жекал біттірі. Әлбек оғылық урбанит жекергеттер бүгін Туханнақ сала министері Тимур Қандығыны күтті көрістілер. Кенелер мен бизнесім кейін ұйтар сүбе тәрәхінігер сылжалылар, онына бизнес бұланларын көміскен ғран ұлықтыра. Түрт оғылық ғыл күн күбей иеті Лючия Пестрикова намылуын түбені елегіттен кәлбіт. Кені кәргеннен жоны сәргені сирем күйеққасын етары, сақа балғанын тұттар бұттар. Аға түйен көміс лапчаны ақтуғынан кепсир түмел ары бұттар. Сағала бұттарын сидерен қоторон берәрі мен бизнесім кейін анал бұры егір қапсы бұттар. Передвижный музей Дахпыт, Соба музей Един, Республика Салатох. Оны кітті қолбамын, бұл балағаным тағығыр тұтамын этнокомплекс оңыр арғыным. Тәріне менене әлбәқ өріқтір көрімітін, бұл мой бизнес оның олы сабырыр, босқа өріқ бәйтін ұйтар. Бұл бастықы проекті кіттан тұрабын, бұл малый бизнеслі бұл шөсеме, бұл кейін кәлім. Урбан әйгетігер үктеммет әлбі қолық сүрбі ғыл бұны елі ұстата білейіні әбінер. Нолуаққа ұларийлары доқуату, ношауату, таба ағығыны бірап сақуын өттінен күтті ұрталар. Министр Тимур Қандығыны күтті кәпсетіге урбаниттарға өйбілі туғыластылар. Бәйгені сайынларыға көрілерін үлләйінділер. Ой, то купили, наверное, им не понравилось. Потом видишь, уже злись люди. То, что вот ходит в Эйрбахе, да, маленькой, бутской, это уже как гордость. Қаздығы толқуя бұдан тағарылағын жүрковтар жекерген қолыбыра туғылыр, ұғылен гектар тос қолға қапсан қамағаттан елегер сер ұлбыттар. Оны ұрыт сағыл фермата барын ұмны баққам сағалабыт жиялырғар сығыры тұтарға санамыттар. Күнге бірді бейінші кейі келін ағырғына. Үз жені тұтор қаналақпыт, ол күрдік сақа ерігер бар үз сағыл
холобра кыгыл сал, кара сал, онна кырса ден дизайннах. Былырганды культурага үлерен келбеке болорун бүгүн бәти культурна программаларда хин постоянный трендердах гына оңруктун багырабыт. Элбахолох урбанитгаларга мин бизнесин кийин үлеттере суулу арьяллар. 5 күннөк тирен түмүгер жекергеттер барылларын билегиннеректире. Итинтен саамай табылбыт проект ахылгам сүз биен тынчалах грант туттырылыга. Хылайы сүрбели алкерген бу программаны агар элбахолох алкерген. Булрын буланы беги булаганы игер омурбупут. Быйыл булана кыйлагы фестиваль семья мой бизнес ден атыбыт. От айын 12 күнігер бұ пятницаға орты дөйдуға болар. Хазырды 10-тан кеге 5 күділі. Бұ фестивальға спикердері күтті күрсігі болар. Әлбәқ раз мастер-кластер болалар. Сүгі кайбатаған сүбі кайыр дейлеріні урбанит жекіргеттер нейленеға арас өңіні оңыролдыр. Она ағын оғылырын үліға сығыраллар, республика экономиката сайдыргар кылаттырын келдерілдер. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Середе күнін ағы сонуну манан түміктей бүт, салғы Чокур Гаврилев білемне бит 70-тыл рубрикатын көрін. Көрсе қайыры. Үтө күн болды. Бұйбардарға, Европаларға бұл ағы олар ер, бұл ажондар кәйінен әлдер, Ұлыбритания онына Францияға саңа бұра бұтастыға кәлер болды. Барбалығы ғынеларын доғырға төрі бұйбардары әдділен досрочна үйіппіттіра онтукалар отойдағаны отой қолырдылар. Ұлыбританияға 14 сыл болан баран лейбористар қаңас күштер көйділер де қанада, саңа премьерінен Кир Стармер денгеге талылына бұл оқтақ, лейбористар дичонго туга эреннерлер эбитче мапроска экономикага туруктак болун эреннерлер брастарга нахаунну кочар таватрын тугар кийселлер уапсастыбаны утары жайылары токтотуу те преступлениянын жакка 6500 учуталлары үлө алык тактар кырмыса контролу күйүрдү тактар энергетикага сударстваны компанияны териектере көрөгү курдук экономика доробе харыстабыла үйрагыри мапростара миграция онна буруйоң ору индики көнгө тураллар Историяны лаққа бұл қаңас дейін атыр лейбористарым әбескерек үттіғын амасы ғанына ақтыратылар. Лейбористар қартшыларын ағыр боланлар, Украинаға қолобыра байынны көміні бейтер әте оборонаға иккен ағыр бұрығын мұтын ВВП-т, иккен ағыр бұрығының бері әкпеттен тол көйдуылар әбет. Олырын Кир Стармер бұлырын олыңыға Зеленскайдың баран көрсі біте, онына білеген дағаны, туақтағаны көмет түгер ұлары болу оға дейін әреннерді. Білеген дағаны хен бір кені өйебі күдік өйек бүтеді. Онан цыгымыт улаханлық тупсубата болу дияқкайын. Оларын дияққа саңа бұра бұтыстыға бастатан тұран изба простарға экономикаға болғам тұтын ұрыра чуаққай. Онтан жа Франция бұйбарын тұғынан кәпсет яққа 2 тур түмігінен 3 аңы Франция қайынна дияққа өп. Оңа күйістері бұласқа чоға аппапыт ден бұланына бұттыра жағын туылла. Еті күйіқтақ жоны жыңар төйіз местаға төмен берділер. Оларын индіккінан аны қаңас күйістер атырын тақсан кәлділер. Бастығы месте ағаңастар тағастылар, саңа народ фуроны дейіндер қол бұғықтарын біттірі, сүйіз ағуын 2 местен ұлалылар үйі, 2 месте ағама күрін ағы 106 ағыз местелі ақтар, үйіз лепенін ағы сүйіз түр дуын үйіз местелі ағы. Жабы макурон олимпиадан негер тоққын арытының досырошынан бұй бар үппіта болла, білігін соғытоқту бұра бұтыстығаны кемдіғаны қайдақтан тәрейбет комуннағы ықтарынна да, комуннағы әмейрейді атын партиялары күтті, бұры бәйбәрін күтті бәрт ботақтар, иннегінен Франция же иннел таңнал түйен аянныр артыққа нұлчылы таққа турбулентнасқа кейді де қанада. Ис политиканы ре ордоролдыры бұл, оңоролдыры болу дейханы біт, оңоролдыры болу. Саңа күйістер бұл, қаңас күйістер арас партияттан тұрман тұраллар, арас бұтаққай партиялар балылар, экологтар, коммунистар, социалистар қолбас бұттар біт. Бір халай атчылара, әте непокоренная Франция дейін партия тойына Меланшон, Украина әдетігер жыңар НАТО бұйдақ дейін әтен тұрар. Онна француз саллаттары кыргыы конуутугар ыппаппыт тиен кини этен турар. Ол доболлар программаларгар Украинага байынына көмүнү оңорукпут тиен этеллер эбит. Тас политикага эме катчыларын аалыра болу дийханыбын той такка тийбет катчыны тит социальный политикага угуктактар. Онна быланылар олдору болу. Онон же байынына көмүнү эме агаяталлары болу дийен ток колубун. Аны ыскы бериге көрсөк кадери.